live? I did. So we're live? You're live. Okay, good. At least I hope so. Okay. We can always check. Yeah. I'll, Yeah, I mean, it said you're live, just Good. like the Facebook one is kind of, I'm sure we will. yeah. I'll be right back. Good Shabbos. Good Shabbos. Let's turn to page 10. Good Shabbos to everyone joining at home. So I want to take a moment at the beginning to share first a very nerdy, grammar kind of geeky thought, and then a more spiritual, transcendent, subjective, right brain thought. If you look at page 10, even if you don't know Hebrew grammar well, you can see that many of the lines end with the same ending, ach. You can see that in the English transliterations on the left-hand side. And that the third line of each stanza ends in the sound am. So, ritzonach, hadarach, and ta'am. And in the second one, ahavatach, zivach, olam. Ach, ach, am. The reason is that's not, didn't just happen that way, obviously. This is a poem. Somebody wrote this piece. You can see in the very far column, it's written in the 16th century by Elazar Azikri. We know who wrote it, we know when and where he lived, and some of the things that he wrote. He was a poet. When I was growing up, the Siddur that had this poem in it had the poem written in a slightly different grammar. It didn't say ritzonach, it said ritzonecha. In Hebrew, a possessive ending can either be cha, like ma shlomcha, how are you? Or ma shlomach, ma shlomech. There's two ways, depending on whether it's masculine or feminine. Now, you don't really need to know any of that, okay? But when I was growing up, and the melodies which I learned to sing this particular poem to, which were mostly written in my own lifetime, so they're modern melodies
modern music set to an ancient poem. Because we're part of the conservative movement, and because we study the Siddur and the Tanakh and all of our holy scriptures with a critical eye, when we learn something new about something, about one of our sources, we adapt and change how we think about it. We don't just ignore new information just because it pertains to our own sacred things. It turns out that the way I learned as a kid is not really correct. But the melodies that I like work better with the way it used to be done, because that was how people thought the grammar was supposed to be. And for a whole number of reasons, length of syllables, poetic meter, manuscript evidence, all the nerdy, geeky stuff that seminary students spend their time thinking about. But none of that necessarily translates into tefillah. Somehow you and I have to make this poem that is 700 years old. It's old. The world in which it was written is not our world. The meter and rhythm that it has is an Arabic medieval meter. And most of the music which we sing and which we know and which we like is influenced by Western music and poetry. So somehow we have to balance the authenticity of the text and our understanding of what it should really say with the prayer experience which we like and which we know from our experience. For me, that means sometimes I have to let go of my traditions. That's not always easy. Everybody knows that. But it means that when I learn new things, I have to adapt. I do what I think is correct and authentic until I know better, until I know more. And then I have to change and do more and realign myself with what's true. But then there are other times where when my own personal experiences and traditions clash with some new piece of information or some new way to understand, instead of adapting myself, I strive to maintain a tradition and adapt the practice to my own understanding. One way is not better than the other. There are simply two ways, two tools in the toolbox to bring ancient and profound wisdom into our modern life, and to have it work and to make sense to us. In this case, I like the music so much that I overlook the change in the Siddur and the text, and I sing it Ritzonecha and Hadarecha. And I'm sorry if that's confusing to people. I really am. I mean that. But sometimes we have to engage our intellect and our grammar mind and the mind that seeks authenticity and validity, and sometimes we have to shift and engage the subjective and artistic mind.
and preference poetry and music and experiential tefillah instead of text and history. So let's sing Yedid Nefesh. And if you've ever been wondering why I sing it a little differently than it's written in the Siddur, now you know why. I would ask you to try to sing in that spirit along with me and to set aside your objective mind that sees history as a linear experience, and instead just sing along and allow the subjective and creative to be the dominant mode in which you encounter this Shabbat. Yedid nefesh av harachaman, Yedid nefesh av harachaman, meshochav decha el retzonecha ishtachaveh mul hadarecha, from the top. Yedid nefesh av harachaman, Yedid nefesh av harachaman, meshochav decha el retzonecha mul hadarecha yarutz avdecha kemo ayan ishtachaveh mul hadarecha Page 16. Or zaru ala tzadik uleishrei lev simcha. Or zaru ala tzadik uleishrei lev simcha. Tzadikim b'Adonai ve'hodu lezecher kodsho. Simchu tzadikim b'Adonai ve'hodu lezecher kodsho. Or zarua l'tzadik uleishrei lev simcha. Or zarua l'tzadik uleishrei lev simcha. Shabbat shalom.
קודשו רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו אדוני אלוהינו השתחוו להר קודשו רוממו אדוני אלוהינו השתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו קדוש אדוני אלוהינו רוממו יא לה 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 יא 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 לה לה everybody Good. Turn to page 23 for Lecha Dodi. When it's a giant crowd of people, you can blend into the mix. And you don't have to sing super duper loud or cheer extra loud for the team or whatever it is when you're in a big group. But when you're in a small group of people, and I would make the case that every minyan everywhere in the whole wide world is a small group of people, because the Jewish people are a small group of people. So even if we were all wise and all learned in the ways of the Torah, and even if we all stood together in one giant minyan, we'd be a small minyan. That's all right. We've always been a small minyan, and it's always been meaningful. But when you're part of a small minyan, you have to sing extra loud, so don't make me sing alone. Lecha dodi likrat kala, v'nei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala, v'nei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor b'dibur echad, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה,
במחשבה תחילה לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קום איתי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. התנערי, התנערי מעבר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בדד לחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. התעוררי, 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 כי באורך קומי אורי, אורי אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לא תבושי כלמי, מה תשתוכחי ומה תמי, פח יחסו עניי עמי, וניר יבנתה עיר אל תילה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתנה קלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על ידי שבין פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. בואי בשלום תרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי קלה, בואי קלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, בני שבת נקבלה. Turn to page 29. Inside each and every one of us are two natural rhythms that are tied one to another. They begin at the moment we are born, and these natural rhythms stay with us for our whole entire life until we breathe our final and last breath. One of them is our heartbeat. You can feel it. Right here. Reach right below your jaw.
right here. It's always there. It always accompanies us. Every now and then, you can reconnect. The other, of course, is our breath. And our breath and our heart rate, our heartbeat, they're connected one to another. We all know that when we're excited, when we're scared, our heart rate goes up and our breathing gets rapid. We all know that our natural rhythm, the two most fundamental parts of our body experience, they're affected by our emotions. When we're anxious, when we're calm, when we're sad, when we're joyful, when we've run around the block, or when we just wake up first thing in the morning. Our breath and our pulse, they respond to our experience and to our emotional life. The most amazing thing is that it is not a one-way street. It's not only that our body is influenced by our emotions, but our emotions can be influenced by our body too. Just as our breath and our heart rate can be affected by our state of mind, so too our state of mind can be changed and affected by our conscious breathing and a conscious effort to be aware of and to change the pace of our pulse. If you don't think that you can control your breath and your pulse, watch the biathlon, where they've sprinted in the winter on skis, and their heart rate is 180 beats per minute. And then in a matter of seconds, they calm their breath down to 130, 140, so that they can be accurate and precise and calm. We're not the victim of our emotions, and we're not the victim of the natural rhythms of our life. Instead, this Shabbat, let's rededicate ourselves to rediscovering the connection between our own body and its rhythms and the way that we feel our emotions and our state of mind. מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני עדותיך לבדך נב הקודש אדוני לאורך ימים. Mourners and those observing Yortzeit stand for the Kaddish, page 30. Yitkadal v'yitkadash shmei Rabba, ve'alma divrach yiruteh v'yamlich malchuteh, chayechon v'yomechon u'chay dechol beit Yisrael, ba'agala u'vizman kariv v'imru amen. Yeheh shmei Rabba mvorach le'olam u'lomei olmaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, V'yithadar, v'yit'aleh, v'yithalal, shemei dekudcha, brichu, le'ela min kol, birchata v'shirata, tush b'chata v'nechemata,
Damiran be'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mroma v'yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Good, if you'd please stand. Page 39. Baruchu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach le'olam va'ed. Baruch Adonai Eloheinu melech haolam asher b'rahmatav. ומעביר יום ומביא לילה, מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב הרבים, אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, שוכבנו וקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך, לעולם ועד, כי הם חיינו ויארך ימינו ויארך ימינו, ובהם נגע יומם ולילה, יומם ולילה. ואהבתך אל תשים ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב עמו Yisrael. All together, page 41. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kevod Malchut Olam v'yavta v'tarecha v'chol v'cha v'chol nefshecha v'chol me'odecha. וידעים לי להשם אנוכי בצונך ימי שלום. תמלך ויהם שמות תשמעו חטאי אשר אנוכי מצווכם. Adonai Elohechem Emet, Emet v'emunah kol zot. We continue quietly on 43, and we'll join back together at the top of 44. Emet v'emunah kol zot, v'kayem aleinu. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה מרים ובני ישראל, לך אנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה ולה, מלכותך ראו בניך. בוקע ים לבני משה זה אלינו ואמרו,
Adonai imloch le'olam va'ed. ונאמר כי יפת אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום 45 ושמור צאתנו בואנו לחיים ולשלום היה אתה ויד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים page 46 ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת, לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם, כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת ויהי נפש יתקדש שמי רבה במלך חירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן ישמי רבה מבורך לעולם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא ברכו לעילא מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו Amen. The Amidah is said quietly from page 47 through page 52.
page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברר אלוהים את יום השביעי וקדש אותו, כי בו שבה מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים בארץ. מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מהן הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לימדו שני עונג, זכר למעשה וראשית. Can we try that end again? There's a really nice way to finish that paragraph. And it's for us all to sort of slow down on that very last sentence. Zecher l'maseh bereshit, which of course is what the whole Shabbat service is about, is remembering the creation of the world. Umeniach bikdusha le'amedu shnei oneg. And now there's like lots of room good for a good harmony too. Zecher, zecher, Lemase, lemase, lemase v'reishit. Eloheinu v'elei avoteinu retzevim nuchateinu, kodshenu mitzvotecha, ten chelkenu b'toratecha, sabeinu mitzuvecha v'samchenu b'shuatecha, v'taher libeinu levdecha v'yemet, והנחילנו אדוני אלינו באהבה ורצון שבת קודשך וינוחו בישראל מקדשי שמך ברוך אתה אדוני מקדש השבת יתגדל ויתקדש שמך בה ויעמד לברכיותי ומלך מלכותי וחייכון ומיוחד וחי דוכו בישראל מעגלה בזמן קריב יאמרו אמן יהי שמי רבה מבורך לעולם לעולמי עלמיה יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם ונעשה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמיון בעלמה ואמרו אמן תתקבל צלון לכל ישראל כדמון ושמיה ואמרו אמן יהי שלום רב מן שמיה וחיים עלינו על כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום ברמה והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו Amen. Savri. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu mitzvotav v'ratza banu v'shavat kodsho be'ahava uvratzon hinchilanu zikaron le'maaseh v'reishit כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך, באהבה וברצון,
הנחלת אנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. 56. It's sweet this week. It's really good. עלינו לשבח לאדון הכל, עתה גדולה ליוצר ראשית, שלא עשנו גויי ארצות, לא שמנו משפחות אדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לבני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. כי המלכות שלך היא, ולעולמי תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך. אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו אחד, אחד. This Shabbos we mark yahrzeit for Maria Isakanova Aleksanovich and Polina Belotzer-Kovskaya. Phyllis Crandall, Natalie Davis, Muriel Gershon, Rose Trotsky-Goldberg, Sam Goldstein, Dan Grace, Rachel Jaffe, Rosemary Laskin, Rose Love, Norman Mangle, and Lois Mendelson. Tehei nishmotam tzurot b'tzror chayim. We pray their souls be bound up in the bond of life and their memories be a blessing. Mourners and those observing yahrzeit stand for Kaddish, page 58. Yitgadal v'yitkadash shmei Rabbah, be'alma divrach yirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon uv'yomechon uv'chayei dechol Beit Yisrael, ba'agala uv'izman kariv v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevorach le'olam u'lomei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, V'yithadar, v'yit'aleh, v'yithalal, shemei dekudsha, b'richu. Le'ela min kol, birchata, v'shirata, tushbechata, v'nechemata, da'amiran be'alma, v'yimru, amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu ve'al kol Yisrael, v'yimru, amen. Oseh shalom b'mromav, hu yaseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, v'yimru, amen. Shabbat shalom. Just a couple of announcements tonight. First of all, please join us again tomorrow as we celebrate Leila Goldis becoming a bat mitzvah and called to the Torah. It should really be a nice celebration tomorrow, and please join us. I just want to highlight a couple of things that are going on. There's so much going on. There's Pop-Up Shabbat coming in April. There's the trip to Selma going on in April. There are a number of Shabbat morning alternative services, or as I call them, services. But the thing I really want to highlight is March 23rd, Wednesday, March 23rd, from 1 o'clock to 3 o'clock, is the Gen XYZ group is hosting the Hoover Songbirds for a choral music concert. They have put a lot of effort into bringing this group here and to making it a really wonderful program. So I want to put in my personal pitch for you. If you're around on Wednesday, March 23rd, please come and join us for a really wonderful afternoon of music.
That's it. Anything else? Anybody else? No? Okay. So let's conclude with Yigdal on page 62. יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ויענה אל מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו, הינו אדון עולם לכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו, שפע נבואתו נתנו, אל אנשי סגולתו ותפארתו, לא קם בישראל כמו שעוד, נביא ומביט את אמונתו, תורת נתן לעמואל, על יד נביאו נאמן ביתו, לא יחליף האוהל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו, צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו, גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע רע כרישתו, לשחק קץ ימין משיחנו, לפדות מחכה קץ ישועתו, מתים יחיה אל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם דילתו, מתים יחיה אל ברוב חסדו, ברוך עדי עד שם דילתו. שבת שלום.